Akpe be miegale edzi le ɖeka wɔm kple mí le egbe ƒe ŋkeke me. Afi yi ke ŋutinya va ɖoa, fifia míele ŋɔtsia ta míele edzi yi ge tso afi ma. Enu yi ke dzɔ le ŋɔtsia la enye míaƒe egbe ƒe wɔnawo. Ta tɔgbi ke mía tɔ va ɖo ŋɔtsia, nu kee gayi dzi le afi ma? Oo, ema made akpe ne míaƒe ma do wozɔ ne míaƒe toɖolawo kple nyaselawo be Mawu wɔe be egbe ŋkeke agake ɖo mí ye mígava míaga adzro míaƒe nɔnɔmewo me kpɔ. Ɛɛ míabia Mawu ƒe dzɔgbenyui be ɖe sia ɖe neva eme pɛpɛpɛ. Magblɔ be le ŋɔtia, wova ɖo ŋɔtia, wova do ɖe tɔgbia kɔkɔli ŋu. Exɔ wo abe ƒomeawo nene, abe ʋeawo. Egɔme nye be yeƒe taɖodzinu be yeatso ne yeadi teƒe ne eʋeawo. Wonɔ anyi nyuie ɖe wogakple wo katã wo ƒe blibo. Magblɔ be le ŋɔtia ƒe nɔnɔme ya la, nya aɖeke meku ɖe woawo ŋuti o. Ye nya aɖeke meku ɖe ʋeawo hã ŋuti alo dzrewɔwɔ alo nu yi o. Ke boŋ wowɔna nu ɖeka. Gake srɔ̃ɖeɖe, intermarriage va ge ɖe wo dome. Wonɔ anyi abe nɔvi kple nɔviwo ene. Ne wonɔ anyi le ŋɔtia me. Ta ke wonɔ anyi abe mía tɔwo ke tso wotsi megbe tso Nigeria la ye tɔgbia kɔkɔli xɔ le ŋɔtia la. Gake amewo nɔ gbɔgblɔm be nane yi dzi, nane do ʋeʋle hafi woatso le afi ma ŋu woaga. Afi ma hafi woava dzo le ŋɔtia ya ne mabla ame o. Le nu yiwo míse, nu yiwo mí to nu me, nu vivi yiwo mísea, eva le dzedze be ekpɔ be yi ma yia, yevu meli o. Yevu ɖeke mele mía gbɔ o. Eye yevu meva Afrika kura alo magblɔ be míaƒe ƒe nyigba dzi o. Ta dɔ yi ke le míwɔna koe nye agbledɔ. Agbledɔ nye dɔ yi ke mi. Mi ko wɔna. Abe fia gã nenea, every year, eƒe sia ƒea wodana agble ne Efia la. Efia. Abe wotɔ ma nu ma yina dzi dzidzɔkpɔkpɔ kple nuwo. Nenye be nuxaɣi ɖo woaɖe bli ne te kuku kple míawo gbɔ mídena tegbe. Eŋɔtia paa te ebli kple nu míebe agblewo dena. Abe nu ma nɔ dzi yi kakakakaka ƒe geɖewo. Vɔ gake le gaƒoƒo ma mea, ese yi woli nye be ne ewu amea, edze be woawu. Ne ewu amea, edze be woawu. Nye ese agɔkɔli de alo? Ao, enye se li. Ese li. Le Kafi se aɖe nava, ok, tso dzɔdzɔme, ok. Be mekpɔ mɔ na wu ame. Ne ewu amea, ele be woawu. Abe wova le, wova yi abe ƒe aɖe va ɖoa, wova yi ɖe. Ebe ƒe aɖewo va yia, eva wɔ abe wovia da agble alo aleke? Ao, abe every year ƒe ɖe sia ɖe wodena agble. Ok, eƒe ɖe sia ɖe wodena agble. Ok. Eƒe ma mea, wogayi agble ŋlɔ ge ne efia. Efia la, si ke nye tɔgbia gɔkɔlia. Ok. Fi ma, edzre va dzɔ ɖe ɖekadze woame eve dome. Yi ke nye one side tso agɔkɔli ƒe side kple ameyawo ƒe side. Ameyawo ƒe side enye ame ka? Ameyawo ke tso Nigeria la gbɔ emegbe. Wonye mía tɔwo ƒe ke tsi megbe. Megbe va. Ok. Ta wode kɔ woame eve wode kɔ. Ke yi wogbɔa, nu yiwo yi dzi le agblea ele be woava gblɔe ne Efia la. Woava gblɔe ne efia. Yobo nenye ŋutsuwo ɖeɖe woda kɔ ema ya menye enya ɖeke yi Woaʋli o. woaʋli be leke leke nye yi wota. Ke boŋua wonekpɔ gbɔ be nu mawo tɔgbi wonanɔ dzɔdzɔ. Aya wogblɔ nya ma wotsɔ wu nu ɖe efi ma. Ale be ɖekawɔwɔ na. Ɖekawɔwɔ ma li, ɖekawɔwɔ ya ekpɔtɔ li. Ko eva nɔ anyi abe kɔsiɖa eve etɔ̃ koa, ye ko wova yi ɖe agɔkɔli gbɔ va gblɔ nɛ be ame ya Gakple evia wode kɔa be amea ku eye wogbɔ va eŋu va nɔ ɖuɖu nuwo katã ƒo ƒu ne wova. Efia be eƒoe ye ma wòva ku. Ta ele be Nye enya yi ke wo enya yi ke wova gblɔ na Gɔkɔlia, tɔgbia Gɔkɔlia. Be Evia. Be ame ya wòƒoa, be amea va ku loo. Ele fafia be ƒoƒo ya woƒoe ta. Evɔ ŋutɔ de se be edzrewɔwɔ nu ma amewuwu meganɔ anyi o. No, mede se Enye be se ame nɔ anyi. Mewu, ne ewu amea, woawu. Ok. Gake dzrewɔwɔ be se yi wòde na wo be ne woɖeɖe alo woyi teƒe nɔ teƒe ɖe, dzrewɔwɔ le wo nɔnɔewo domea, meganɔ anyi o. Ok. Hã. Ke eye wova gblɔe na Gɔkɔli nenema, efia be eyi ƒo amea wòku ta, ele be woawui. Ok. Kɔa. Eya wònye se nɔ anyi be ne wònye be ame aɖe ƒo ame wòku alo ame aɖe wu ame aɖea, woawui hã. Yes, ese ma eli xoxo. Tso dzɔdzɔme la. Tso dzɔdzɔme la. Ok. Abe eye wova nɔ anyia, wova gblɔ nya ma anyia, ele be woaɖi ame ma. Ne amea ku nenema, 3 days koa woɖi. Eye tsã fridge ŋɔŋɔ li o. Ta 3 days koa wodze be ne ɖi ame. Woa ŋutɔ atike ɖewo li wowɔna ne 3 days. Ok, abe aƒeme tike mɔ. Wodzo yi va yi kɔ ame ma me agbɔkɔli be amewo kple etɔwo katã woyi wova yi ɖi amea kɔ enu yi woawɔa wowɔ. Fifia eye woɖi ame ma vɔa 3 days a ele be ame ya wu amea ele be woawu ye hã. Ta le nyanya me na amea kura be wogbɔna wu ge. Yes. Alo le nyanya me ne. Ne agbɔkɔli be se ɖe va edze be wòaɖe asi ɖe ŋu. Ok. Ese wònye ta. Ah, ok. Ya wòɖe asi ɖe ŋu. Ya. But before woawu amea, wowɔna ati, woɖina ati ale ke. Wokɔ ati dana ɖe eme. Wodona aza. Ok. Be atia meɖu. Ta woblana ŋkume na amea. Ok. Ne wokplɔ amea kaka ne ɖo enu ma gɔme ko la, ele be wòatɔ. Amea me naneke kpɔm o. Me naneke kpɔm. Ok. Kɔa, fi ma ye woawui, woada tui. Ok. Alo woate flesh nia ye wokɔ nu ma wɔ. Before that, kpɔ be intermarriage va le wo dome. Srɔ̃ɖeɖe va ge ɖe wo dome. Ame hã ɖe eɖe srɔ̃ le afi, ame hã ɖe srɔ̃ le akpa yi godzi. Ame ya ku va yia, ele dɔ lém xoxoxo. Menye ame ya ye Menye ne wowui o. Ok. Kpɔ nu yi va dzɔ. Ok. Ame ya gakple agɔkɔli veviawo dɔ kpɔ. Eya le agbe. Eya le agbe. Ok. Ame ya kua, aƒe ya me wòku lea, agɔkɔli vevi eɖe srɔ̃ le aƒea me afi ma. Ok. Nye nyɔnu. Ta eye wova wu ame ya, wova wui nenema ye wònɔ biabia be ah, nu ka ye ame ma wɔ hafi? Si ke nye enɔvia yi ke wowua. Ame ya wova wu, wova. Eye ame ya ke wowua, enye agɔkɔli ƒe vie. Ya. Ye ma ame ya ɖe srɔ̃ le agɔkɔli ƒe aƒe me. Tso agɔkɔli ƒe me va ɖe srɔ̃ le fie nye nyɔnua. Ye wòbe nu ka ye ame ma wɔ hafi wova wui? Ta mese nua gɔme. Vɔ eya ame ya kua, wowui vɔa, 3 days ale be woaɖi. 3 days a, wova yi kɔe ɖi. Ok. Wova nɔ anyi, wole kunua wɔm. Fi ma ye ame yawo be yewoƒe ame ku ye wova wu amea, ya wo dometɔ ɖeka etso eƒo ŋkɔ ɖo be ƒo ŋkɔ ɖo vɔ hegblɔ be ame makumakua ye be hlɔ̃ yewo biana. Ok. Abe agɔkɔli be ame yiwo le fi ma woɖo to be ah enya ya wogblɔ mese gɔme. Wonɔ kua teƒe. Amea gagblɔ nya ke. Nya fia be ele eme nenema. Va yia aŋlɔ ŋutsu aɖe, aŋlɔ vidzidzie. Etsi vie. Enya gblɔ nele fifi la fifi la ya, meɖo ŋku dzi paa be nya ke mi do go. Enɔ storya gblɔ nam pɛpɛpɛ ɖeke medo le eme o eye ɖeka mekɔ kpe ɖe eŋu o. Ta enya wonɔ gbɔgblɔm nye be abe ale nègblɔ afi ma godzi be woda akɔ gake ame yi ke kua menye ame yi ke woda akɔ la kpli o ye wonye be wova wu ame aɖe. Emegbea ame ɖe enu aha ye wova nɔ gbɔgblɔm be ame makumakua eƒe hlɔ̃ ye wobiana. Ta fia be nya ele eme nyateƒe. Ele eme. Menye be later ye o, ekua me wole. The second person wova wua, woda alakpa ɖe esi be wua ye wowuia, yi ke nye agɔkɔli ƒe amea. Eye wonɔ anyi, wole woɖi amea vɔ ye wova nɔ anyi nɔ ku nu wɔm, wonɔ aha nom kple etɔwoa, ye amea gblɔ nya ya. Le kua me, menye be later. Ok. Ta fia be aha ya ke wòmua, aha ema na Wova ye ŋutɔ va to eƒe dɔmenya. Eƒe dɔme. Ok. Ke wògblɔ nya, ame yawo me, womese nya me nyuie o. Woganɔ nu ɖum, wonɔ dzi ko, evɔ wogagblɔe ke. Ye wogbe no. Fi ma ye wova dze enu gɔme. Hafi nyɔnu ya ɖe srɔ̃ dzo le agɔkɔli ƒe me va ɖe srɔ̃ le wo gbɔa, nyɔnua hã nɔ enu gɔme ko be yemenya nu kae dzɔ hafi Fi wowu ame ma o. Ok. Fi ma ye wova gblɔ nɛ be wobe nenema ye wobe no. Ame yiwo gakpli wo de kɔa, eli. Ok. Ke amea ne wònye be lia, mɔa tia ava tɔ asi amea dzi be asi me si nye ame yi ke da kɔa la nye. Megbɔna. Be ame nye agɔkɔli ma amewo ya womenya. Nu ka dzɔdzɔm o. Ok. Ese gɔme. Abe ame yiwo ke kpɔ teƒe be o. Ok, wowu ame aɖe si ke nye be menye ame ma da akɔ o. Gake asi me si ada akɔa, enye yi, eƒe aƒeme nye yi. Nu ka ta na amewo kplɔ agɔkɔli be wɔ agɔkɔli asi me si ada akɔa, enye yi, eƒe aƒeme nye yi. Moti wɔ ema woɖe asi le eŋu nenema. Womeɖe asi le eŋu nenema. Ah, ok. This is the enu yɛ he. Ok, edzra kɔ vɛ. Va. Enu ƒe gɔmedzedze nye ya. Ok. Ta eye wòva nenema, investigation kakakaka nyɔnu ma va gblɔ be no ye wòva na agɔkɔli va amewo nya be amea nye yi. Ah, ok. Ah, ok. Eva tɔ asi dzi azɔ. Me egblɔe na na wonya. Ah, ok. Menye nu wònye o hã nàte va tɔ asi ame ɖe dzi Efi be to ɖe fi na wo. Ah, be nu yi le dzi ye. Ok. Because nya ya wogblɔ be ame makumaku be hlɔ̃ Yewo biana. Ye ma ye wonɔ investigation wɔa. Ok. Hafi wova ke ɖe enya ya Nya dzi. ŋu. Already nyɔnua ŋutɔa, ame ya gblɔ nya, eya doubt nu yi ke Dzɔ hafi wowu wowu amea. ame ma. Ok. Mese egɔme o. Ok. Ya nya tɔ va kɔ ɖe nye ya. Ok. Ye be ok. Ya wova kɔ nya gblɔ nɛ agɔkɔli be Kɔlia la. enu yi dzɔ nye ya. Ok. Ye be o. Nenye be nyateƒe wònye be yewo yewo ɖeɖe ye ya va wova nɔ yi gbɔ. Vɔa before wone va agɔkɔli ya tso yeƒe dua tɔ kpɔ ɖe Ok. wo xoxoxoxoxo. Ok, hafi wova. Hafi woawo va. Azɔ ame ɖewo ŋku dzi be kafi míadze gɔmea, egblɔ nɔ nya ɖe gblɔm be agɔkɔli ede se be ne wonye be wova le ɖagbe dzia, ke woanɔ anyi. Yes. Ezã word aɖe. Me eyi wòva. Ɛhɛn. Gake ne Wova wonye be do mo- ɖe gate nua. Ok. Amewo lé agba ɖe ta kple etɔwo. Enɔ ele ema ka ɖe dzi be le nu ya me va yi. Ok. Eye wo va kpɔ be yewo be okay. Wonɔ ʋegbe do. Ya wo okay. Wone tɔ. Ne yewoava gblɔe ne agɔkɔli. Ye wova yi gblɔe nɛ. Ok. Ne agɔkɔli be nenye ʋegbe do wole la, ke wone na wo ne va. Woava. Gake wone gblɔe na wo be ne aʋa wɔ be yewoava wɔ, womegage ɖe eme o. Wotsitsi ge. Ye agɔkɔlia gblɔ be keke tu awa na tsi. Azɔ hafi meɖo ŋku ɖoa, keke tu awa na tsi. Ya. Ok. Keke tu awa na tsi. Ok. Ekpɔa ye Wokɔ hafi gblɔ wo nenema. gblɔ nenema. Ok. Yewo menye aʋa wɔ be yewo va. Ok. Ne aʋa wɔ be va ne woge ɖe kpɔ me la, womagado woatsi Ok. woatsi ame. Ok. Ya woge ɖe ekpɔ me Kpɔ me. hafi settlement ava dze Ok. kakakaka va ɖo ga yi me hafi nu ya nava do. Ok. Fi ma agɔkɔli kpɔ dziku ɖo. Ne yewo ŋutɔ ɖeɖe aʋa le yewo si kakakaka egbe yewo va nɔ. Woakpɔ sitsoƒea. Ye gbe ye miagava tsi atsitre ɖe nya ŋuti nya. Eɖe fu. Ke ame tsitsiwo ɖo nu ya. Edze be ya discipline wo. Ok. Fi ma ye agɔkɔli va dze punishment nana. Ok. Abe punishment kawo. Punishment. Ebe ame yiwo ame tsitsiwo katã le dua me. Ok. Ebe wo ne wu wo. Ok. Because ne ame mawo lia, wogagbɔna nu gbegblẽ ɖo ge ne ɖeviawo. Ta ebe enia punishment ya ke agɔkɔli va be no kɔ na wo nye be ame tsitsiwo katã le Ba eva ɖo nu edua ɖe. mea, no wu wo katã. Be woawoe nye wogbɔna fu ɖe ge ne Yewo. ɖevi kpɔtɔewo Ok. tsɔ godo. Ok. Be already ke fia be susu gbegblẽ le wo si. Ok. Ese gɔme. Ok. Wa eye wòva dzɔ nene. Amewo geɖe megate nɔna aƒe me. Ok. Wa eye menye ɖeko wotso ɖe wo dzi ko va yi lé wo le wuwu no. Ok. Eva ɖo nu ɖe be wole kɔ anyi woakɔ gbe ka ɖe. Ok. Ta ne wokplɔ wo va, ne mete ŋu gbe ka o la, hafi woawu. Menye ɖeko nyagblɔe Ko nenema ame o. aɖewo ti gbea. Ese ma wòɖoa. Mi me mi meɖo fi. Ah, ok. Ok. Ekpɔea? Ok. Ta ye wòva ɖo ame wole amewo le yiyi Ok. gake ame ɖeke mete ŋu gbe ka o. Ok. Mete ŋu kɔ anyia kɔ gbe ka o. Si nye ame tsitsiwo. Siawo Ok. woawoe le nu xɔm gbe gbe ƒe ɖoɖo ne wɔe. Ne mete ŋu wɔe o ke ya. Ta gɔkɔli Gake ŋutɔ gblɔ be no way. No ŋdɛ be moti mete ŋu wɔe wɔe o. oa, ke yeawu wo. Yes. Gake eye wodze nua wɔe ne ne ewɔe mete ŋu wɔe oa, mewu be o. Eda wò ɖe anyi. Ah, ok. Ebe ame ɖe hã neva. Ok. Ya wòva kpɔ ŋutsuvia ɖeka enye Ok. adela. Ok. Emama ye dzi wòva ɖo. Ye wòva kɔ mama kɔ da ɖe gbe me. Va tso kɔƒe le gbe me. Ye wòkɔ mama va yi da ɖe kɔƒea me. Le teƒe yi ke wo fence ko. Ye le gbea me ke. Gbea me ke. Teƒea lolo. Ah, ok. Menye small place o. Ah, ok. Edu blibo wònye o. Ok. Gake ba nena womesɔ gbɔ o ta la womete occupy anyigba dzi katã o. Katã o. Ya kɔ nya gblɔ ne mama be ga ma gbe kple gblɔ be wonewu ame tsitsiwo katã ye nye wòva kɔ mama kɔ da ɖe egbe me ye wòva gblɔ be keke ne nenema wone gbi ka na eka be gbigbi mea ye ɖevia va gatrɔ yi mama gbɔ be bie be nene ya gbɔgbɔ gblɔ ma be ne mete ŋu gbe la yeawɔ. Mele akpa ma godzia, ŋutsu alo nyɔnu, nyagaɖeɖe alo Nyagaɖeɖe. amegaɖeɖe. Nyagaɖeɖe. Ta menye ŋutsu wònye. Nye ŋutsu. Ah, ok. Nyɔnu. Ok. Ye wògblɔ nɛ be ne yia, ne gblɔ na gbɔgbɔ be ne kɔ xa eka xoxoa Ok. be sample va nɛ ne yeakpɔ leke wowɔ xoxotɔ Ok. hafi ne Gake yeawɔ yeyea ɖe ŋuti. Time eva ɖo ya dzi. Gaga me wòva ɖo ɖekadzea dzi ye wokplɔe kɔ yia. Ye wòva yi gblɔ enya ya. Ye wògblɔ nya kɔkɔ be no. Me kae ɖo aɖaŋu ma nɛ? Efia be ame tsitsi ɖe li le dua. Ta ɖekakpuia eya ame tsitsi wònye alo Etsi, etsi. ɖeka? Ah, ok. Menye ɖevi Menye ɖevi wònye o. Ɛhɛn. Ah, ok. Ah, ok. Ye wògblɔ ke fia be ame tsitsi ɖe koko gakpɔ. Gali. Yi ke nye ame blema ame tsitsiwo Tsi aɖe. gali gale aɖaŋu ɖo. Ye ɖeka ye ame ɖeke megale esi o. Ye be ƒometɔwo katã woku. Ye ma ɖeka kpɔtɔ ye hã ku. Ok. Ke ɖekadze la woti wui alo woɖe asi le eŋu? Womewui. Mewui o. Ok. Womewui. Ne gbɔgbɔ li be ne ne edzi edzi ɖo la kpɔ ame tsitsi ma wodo Ok. fi ma. Ye ma yi me nu ma dzɔ nenema koa, ame tsitsiwo tɔ plan wɔwɔ, wowɔ de ɖoɖo wɔwɔ be yewoasi dzo le dua me. Ye ta egli kpɔ ya agbɔkɔli tɔ ɖe dua ŋuti ya, ne wonya nu wokɔ tsi va nɔ kɔkɔ ɖe glia ŋuti. Ok. Kakakakaka because enye be ame sia ame ne wɔ nua vɔ ke hafi woalé eme mawo katã woawu. Ok. Ta wonɔ tsi kɔ ɖe ŋuti ʋu kekekekeke hafi wova kpɔ nu ya. Ye fi ma ye wova yi de tɔgbe ƒe nya. Ye wokɔ kɔ de glia me ye glia me ye wonu mɔ ekpɔ ye wosi dzo. Ta eni akpa ma godzi afia be eya nyagaɖeɖia ya to susua na wo be wonɔ tsi kɔm ɖe glia ŋu. Eye Alo wo ŋutɔ woa ko. ŋutɔ Ok, wo ŋutɔ ko le tsi kɔm ɖe glia ŋu. Ɛhɛn, kple susu be mɔ because mɔ ɖeke mele mia, mɔ Ok. ɖeka koe le glia Ok. ŋuti. Efia be ani anyi anyikɔ Anyikɔ nyo. wozã Ɛhɛn. kɔ tu nu ya. Ye ma yi yevu ɖeke mele dza Ah, simiti kple nu mawo meli meli. o. Egli kpɔ wònye wotɔ. Ok. Ɛhɛn, gake elolo. Ok. Elolo ɣleti kpaa menye vi ɖe o. Because gaƒoƒo ma mea, elã gãwo, dzatawo kple kpɔ̃wo kple nuwo ta etɔ kpɔ kɔkɔ. Ok. Kple susu be lã gã ɖeke megava ge ɖe ekpɔ me Kpɔa ava me. ɖe fu ne Ok. enyi o. Fi ma ye wova ƒu afi amewo si dzo. Gake Ok. before woasi dzoa, Ok. wowɔe be ne wowɔ harvest-a Ok. vɔa woɖuna azã. Ok. Woɖuna azã. Ne wole azã ɖua, wodɔna ŋu kakaka ŋu kena. Vɔ wohã ne mi le ŋdɔ ƒe aʋu ne fɔfɔm li ɖo koa, wohã ne va mlɔ anyi. Ok. Ta wowɔe kple susu be gbe ma gbea, ne yewo le ŋu dɔ nenema, wole nua wɔm nenema ko ke ame akpa gãtɔwo dzo. Wole ƒoƒo le wò ɖua, wonya be ame ɖeke mele teƒe ɖeke dzi. Ok. Ke amewo le dzodzo, amewo le dzodzo, Ok. amewo le dzodzo. Ye womezɔ megbe, wozɔ megbe Ta eyi fɔŋli va ɖo eʋuƒoƒoa va tɔ tea, be woawo hã agokɔli ƒe amewo katã woawoe ɖi azã ɖe du ta woawo hã wova mlɔ anyi aɖi ɖe eme. Ta eyi ʋuƒoƒoa va tsia, nyɔnua wosi dzo. Ke ame ɖeka ɖeka ɖewo koe kpɔtɔ. Efia be wohã wonɔ azã ɖuƒe hafi gake wonya be yewo sisi Plan wonyo ye woɖoe ɖe ŋkeke ma Be dzi yewo be dzodzo ge gbe ma gbe ma. gbe ma because ne wole azã ɖua, mete ŋu le dodo ge o. Ta eye wole azã ɖum wole ƒoƒo la, ame Enye sia ame dzidzɔkpɔkpɔ kpɔkpɔ gbe. be nu ya gbe ta ame sia ame le dua me kple fefe kple etɔa. Wowɔ ame yawo ya wonya be enu gbegblẽ wɔlawo ya wonya be Yewo sisi ge. Efia be ele eme be wozɔ megbemegbe kɔ do le kpɔa me. Menye be ne wozɔ ŋgɔgbe kɔ yi o. Ao, kɔ do. Wozɔ ŋgɔgbe va gake wozɔ megbemegbe kɔ do. Le mía tɔgbuiwo be game dzi atukpa le ya. Atukpa elia because menya be yevuwo va hafi wova tsɔ aha kple nuwo va ye nye tsi na kple etɔwo hafi atukpa va dze vava. Vɔ ba ne gɔkɔli ya eku xoxoxoxoxo. Gafia be menye nyateƒee o. Menye nyateƒe be agɔkɔlia gba atukpa ɖe anyi me be wone nya. No. Agɔkɔlia etɔ kpɔ ɖe dua ŋu xoxo. Gake menye Anyi menye be fi wɔ fifi wogbɔna kpɔ atɔ be woagblɔ be ɖe agɔkɔli be nutɔ ame ʋu kɔ tɔ kpɔ na ya. No. Enya ma mele. Evelia, enya yi ke agɔkɔli gblɔ nye be wone nya kɔ ne woatsɔ gbi ka na ye. Na nya ekɔ nakɔ gbi ka na ye. Mefia be egba atukpa kɔ ɖe anyi. Egblɔe be wone nya kɔ ne tsɔ gbi ka na ye. Egblɔe gake be wokɔ atukpa kɔ ɖe anyia me be amewo ne nya. Ba ɖe ne yevu kae le? Fika agɔkɔlia kpɔ atukpa le? Fika wokpɔe le? Fia be agɔkɔlia ekpɔ atukpa, atukpa meli Atukpa meli that le time o that alo time. eye ma yia atukpa ɖeke meli o. Ta ne nye be amewo gbɔgblɔm be agɔkɔli gba atukpa alo be Gase ŋuta le amewo ŋu ewɔ Se mele aleke o. ewɔ alekea? Fia agɔkɔli ƒe ku megbe kura ke yevuwo va ye wokɔ atukpa alo Atukpa kple aha. nuwo kɔ va. Ame yiwo katã le nya nya ma gblɔa, míadi be míagbugbɔ míanya míawɔ leke woyɔna Ɖɔɖɔɖo. Reconciliation ɖɔɖɔɖo. Míakpɔ be nya ɖewo lia. Ne mígblɔ eva nyena fiƒode. Nu yi ke medzɔ o abe edzɔa. Because nu ye ta mele nya ya gblɔ ɖoa, dodo le ekpɔ ma mea, ehiã ne Mawu. Ne menye nenema oa, eʋenyigba malolo gbã. Ese egɔme? Ne egayi dzia, míabe dzodzo le ʋu gba hã. Ne menye Mawu mewɔe gaƒoƒo ma me ye wòva na mí egbe vovovowo va va oa, mímama ɖe anyigba Anyigba dzi katã katã dzi o. o. Ne egayi ɖe gbɔ, agayi ɖe ne ekpɔ do ɖe Israel, Egyptea, akpɔ be Mawu gava ɖe Israeliteswo hã le Egyptea gakɔ da ɖe teƒe bubu. Ko akpɔ be nu wònye le eyiyi. Menye be ame ɖe nagblɔ be ame ɖe wɔ leke ame Mawu mesẽ ŋuta le mía ŋu. Ok, Israel mi se wo be wosẽ ŋuta le wo ŋu, wowɔ aleke kple etɔwo gake míawo mímekpɔe o. Enya ko wònye wogblɔ. Gake le agɔkɔlitɔ be side la, atukpa nya ya la. Mele eme o. Nenye be yi ma yia, fi yi wokpɔ atukpa tsoa, enu yi menya ye míaƒe Japanese yevuwo ɖe egblɔ nam be yi ma yi wonɔ Egyptea, ye ye mamawo yi be great grandfathers wotrɔ ezeme me kple kula. Eve gba kple nu mawo me ye wowɔna. Ye ta yewoa yewo be family ma le Japan la, wole very rich. Wogblɔ be wowɔna Womena ze ze kple nu mawo kple ye wowɔna ta la ega le wo si. Egbea ta ga le woawo ga ya ta yewoa yewo be family la ega le wo si. Vɔ be atukpa kple enu yi gakplɔe ɖo nye tre. Mía tɔgbuiwo tsɔ kuna tsi kple tɔwo. Eya nu wònye wodona. Wodonɛ ɖe agble me etsena abe watermelon. Ta etre ya la wodoe ne atikutsetse wònye wodonɛ ele abe Eka watermelon. wònye menye ati o. Ok, eka. Eka wònye Ah, ok. wodona ewɔna ka ye wodona abe watermelon. Etre kple goa kple nu mawo katã. Ye mía goa hã mía tɔgbuiwo kɔ kuna tsi. Ta nu mawoa eya woli. Gake atukpa Mele eme o. mele eme. Ok, nukpɔlawo mi se ge ɖe afi ya. Akpe be miegale edzi le ɖeka wɔm kple mí le Eʋenyigba TV dzi. Ta tɔgbui Francis ƒe ŋkɔe ma míenɔ sesem alo eƒe nuƒoe ma miese. Gake ne Mawu wɔea, míegagbɔna dzi yi ge. Eye mena mienya be hã hafi míeɖoɖom fifi lae nye eʋeawo ƒe dodo tso ŋɔtsia Kpɔ, kpɔ ga. ekpɔ gã la mea, Nye afi mi ɖo. Ta ale wova kɔ yi woƒe agbe dzi hafi wova ɖo, hafi wova do ɖo. Eya dzi mi gbɔna yi ge kple mi. Ta akpe be mi le ɖeka wɔm kple mi le Eŋenyigba TV dzi. Ŋkɔnye nye Christian Adiabo alo Civist nye ŋkɔnye. Ta Mawu nenɔ anyi kple mi. Akpe.